Tidaklah, aku nggak berhasil. Jatuh. Tuh. Ayah, kalau ini ceklek-ceklek, Tota terus nggak muat sebagi ini. Tota terus nggak bisa. Karena jatuh. Ayo disuntak, ayah. Ayo disuntak. Ayo. Turun itu. Katanya jadi teman-teman. Belum, kita masih lihat jebatannya apa bisa halus. Akhirnya bisa ya. Lihat, dan darahnya bisa membentuk bandeng air. Karena yang air makanya hangat air. Kalau mau mati air tuh. Tidak bisa, gak bisa. Dia bisa dong. Dia bisanya seorang mobil bisa menebaginya. Tuh. Penuh dengan air kotor. Tuh. Mobilan itu memandikan dirinya sendiri. Jembatan ini akan runtuh. Nanti kalau ini runtuh, jangan, ini masih belum halus. Kalau ini masih belum halus, ini masih belum halus muluan.
Ayah, ini kan masih belum dibaiki. Makan ini akan ceklek-ceklek. Tuh. Boleh lewat. Tunggu sebentar. Banyak aus. Tunggu sebentar. Ada jadi. Uff. Wow, itu bagus sih. Oh ya, mobil itu terjebak di situ. Kita belum. Gimana? Bagaimana ini? Jujur enggak bisa menolong kita, tapi ini bisa. Kok ini minta tolong tapi minta. Teman-teman mau terjebak gimana mah? Kalau itu cucuk. Badan ya wis selamatkanmu. Turun tuh putih besi. Ayo lihatnya. Kiri
Udah nggak bisa diliatin loh. Nggak bisa diliatin. Bisa diliatin. Jangan di situ mah. Agak dikit. Tuh dia dik. Noon. Apa sih? Mau bilang kadang. Mobil menjadah, pisaunya air.